Witam Was bardzo serdecznie w mojej kuchni. Dzisiaj zrobimy makowiec. Taki szybki, łatwy, bez spodu. Będzie to makowiec z jabłkiem. I już Wam mówię, co będzie nam potrzebne. Będzie nam potrzebne tak. 200 gramów maku. Jest to mak już przemielony. Także nie będziemy mielić maku, bo mam mak przemielony. 100 gramów rozpuszczonego masła, ale nie gorącego. 5 jajek, tylko że tak. Do osobnej miseczki dajemy 4 białka, a tutaj mam 4 żółtka i jedno całe jajko. Więc w sumie jest 5 jajek. Do tego będziemy potrzebować 2 duże jabłka. Do tego jeszcze będziemy potrzebować pół szklanki cukru, pół szklanki kaszy manny. Do tego będziemy potrzebować łyżeczkę proszku do pieczenia, około 2 płaskich łyżek budyniu. Ja akurat znalazłam budyń o smaku karmelizowane jabłko. Jeżeli nie będziecie mieli, to waniliowy albo śmietankowy. Będą nam też potrzebne bakalie. Mam tu takie 2 garstki namoczonych wcześniej rodzynek, zalanych po prostu wrzątkiem, później na siteczku one obciekły. Tutaj mam dużą łyżkę posiekanych migdałów, dużą łyżkę posiekanych orzechów, tu są pomieszane laskowe plus włoskie i dużą łyżkę biurek kokosowych. Aromat jaki lubicie, ja dam migdałowy. I zaczynamy od tego, że i szklanka, widzicie tutaj mam, szklanka mleka, szklanka o pojemności 250 ml. Dobrego, tłustego mleka. Zapalam pod mlekiem gaz. I wsypuję mak przemielony. Będziemy mieszać i poczekamy, aż nam się zagotuje. Mak cały czas mieszamy i patrzcie, wpił całe mleko. On po prostu zrobi się bardzo, ale to bardzo gorący. To znaczy wtedy, że po prostu już. Gdyby okazało się, że Wasz mak potrzebuje troszeczkę więcej mleka, to tą łyżkę mleka można dać więcej. I cały czas mieszam, czekam aż po prostu mak zrobi się bardzo gorący. Po około 7-8 minutach mak już jest gorący, z niego paruje, po prostu widać. Mleko jest całe, nie ma tu nic mleka. Dodaję tu nasze bakalie. I teraz wszystko zależy, ile żeście dodali bakali. Jeżeli dodaliście dużo wiórek kokosowych, bo lubicie, lub dużo orzechów, to masa zrobi nam się po prostu za sucha. Troszeczkę podlejmy mlekiem. I po 2-3 minutach zakręcamy gaz i odstawiamy, żeby masa nam całkowicie wystygła. Masę odłożyłam, żeby wystygła, a za ten czas ja po prostu obiorę jabłka i pokroję w drobną kosteczkę. Skropię też jabłka troszeczkę kwaskiem cytrynowym, jak pokroję, żeby po prostu nam nie ściemniały. Jabłka pokroiłam w taką, widzicie, malutką kosteczkę. Jeżeli zetrzecie jabłka na tarce o grubych oczkach, jabłka bardzo dużo puszczą soku, więc wtedy musicie ten sok odlać
i opruszyć przykładowo jabłka kaszką kuskus, żeby dalej ten sok, który będą wytwarzać, żeby kaszka kuskus go po prostu wchłonęła. A jak jest w kosteczce, to nie ma tego po prostu problemu. Moje jabłka w ogóle nie puściły soku. Dobrze, a i tak się fajnie upieką w cieście i będą bardzo mięciutkie. Tu mam pół szklanki cukru i połowę z tego wsypuję tutaj do jajek, do 4 żółtek i 1 jajka. Jeżeli ktoś lubi bardziej słodkie ciasta, to musi dać troszkę więcej cukru. Bo pół szklanki to jest dla tych, którzy mało słodzą i nie lubią tak mocno słodkich ciast. Jeżeli lubicie słodkie, dajcie więcej, nawet szklankę. I muszę to niestety poświęcić trochę czasu i ubić do białości. Jest ubite i to porządnie, nie wiem czy to widać, ale widać. Ubijałam nie w tym takim naczyniu, bo w tym było mi bardzo trudno ubić jajka. Lepiej jest ubijać w wąskim i wysokim naczyniu. O, ale dlatego przelewam teraz tu. Patrzcie, jaka fajnie się ubiła. Jak taka gęsta śmietana. Teraz tutaj delikatnie będziemy przekładać naszą masę makową, która ma temperaturę pokojową. I mieszamy. Do naszej masy dodamy kaszę manną wymieszaną z 1 łyżeczką proszku do pieczenia. Tak. Do jabłek dodajemy 2 łyżki budyniu. Budyń jest bez cukru. Jeżeli macie bardziej soczyste jabłka, musicie dodać troszkę więcej budyniu. O. Dodajemy. Ja już sobie nastawiłam piekarnik na 170 stopni grzałka góra-dół. Zostało nam jeszcze masło i białka. Do białka będę teraz ubijać z resztką cukru. Co mi zostało? Do masła dodam kilka kropelek olejku migdałowego. Pianę z białek ubiłam na sztywno. O. Tak. I będziemy mieszać.
delikatnie i po troszeczkę będziemy wlewać naszego roztopionego, ale nie gorącego masła. Naszą masę wylejemy na blaszkę wyłożoną papierem do pieczenia. Blaszka ma 24 na 29 cm. Ciasto dużo nie urośnie. Pieczemy około 50 minut do tak zwanego suchego patyczka. I wsadzam do nagrzanego piekarnika. I ciasto było moje 50 minut i będę je wyciągać. Oczywiście sprawdziłam patyczek, patyczek był suchy. O. Przy uchylonych drzwiczkach, jak wyłączyłam po 50 minutach piekarnik, przy uchylonych drzwiczkach był jakieś 15 minut. Widać nawet, że się upiekł, bo tak delikatnie popękał. To znaczy, że jest wszystko w porządku. I jeszcze co jest ważne, jak popatrzycie, to ładnie odchodzi tu na brzegach od papieru do pieczenia. Także zostawię teraz troszkę, żeby ostygło i się z Wami jeszcze zobaczę, jeszcze włączę, jak będziemy kroić ciasto. Zobaczymy, jak wygląda w środku, no ale musimy poczekać, aż wystygnie. To jak będziemy przystrajać, wszystko zależy od Was. Można oblać czekoladą, można posypać cukrem, pudrem. Naprawdę tutaj wszystko zależy od Was, ale ja Wam oczywiście pokażę, jak ja przystroję. I widzimy się na drugi dzień. Ciasto mi ostygło i teraz zobaczymy, jak wygląda w środku. Przekroję na pół i już Wam pokażę. Tylko delikatnie. To jak przystroić, słuchajcie, każdy przystroi po swojemu. Proszę, tak wygląda w środku. Jest mięciutkie, pięknie pachnie. Zaraz spróbujemy oczywiście. Kawałeczek, tak. Ładnie się kroi. Najłatwiej posypać cukrem, pudrem, oblać czekoladą mleczną, gorzką. Wystarczy czekoladę rozpuścić w kąpieli wodnej, jaką lubicie czekoladę, dodać 2-3 łyżki śmietanki 30 i polać po prostu po pierniku. Jakieś można dać jakąś posypkę, można dać wiórki kokosowe, naprawdę. Jak lubicie. Te tutaj kwadraciki to są jabłuszka. Bardzo fajnie się kroją, o. Pycha. Mięciusieńkie ciasto, fajne, podzielne. Ale tak jak mówię, jak ktoś lubi więcej cukru, słodsze, to dać troszkę więcej. Także jak Wam się przepis podobał, to poproszę o łapkę w górę. Nie zapomnij zasubskrybować kanału, nie opuszczą Cię fajne przepisy. I do zobaczenia na następnym filmiku. Pa, pa!